Mwezi wa Julai chaka cha 2006 bambo Gustav Kaliwo amene ana Director of Public Prosecutions anatumidwa ndi Bingu kuti apite kukamanga bakili muluzi pa nkhani ya 1.7 billion. Patangotha mawa zochepa apolisi atamanga muluzi, tinaona a Gustav Kaliwo akuyimisidwa ntchito ndi President Bingu onena kuti sanasatire malamulo. Apapatu mukhoza kuona nokha kunena kuti Mr. Kaliwo sutanangodzipangira okha kuti akamanga muluzi. Zinali mphamvu zochokera kwa President Bingu amthalika mothandizana ndi mkulu wa polisi, Minister of Justice komanso Attorney General. Koma Mr. Kaliwo atachita zimene anatumidwa analuza ntchito yawo kukhala ngati kuti ankazipangira mwayi okha. Ndiye leronso tikuona mbiri ikufuna kubwerezedwa kuno ku Malawi. Apolisi anapita ku nyumba kwa Martha Chizuma kukamanga, ndipo mapeto ake aboma akutuza kuti sakudziwapo kanthu. In addition to that, President Dr. Lazarus Chakwera wayimisa ntchito Director of Public Prosecutions, Mr. Steve Kayuni, onena kuti sanasatire malamulo pamene ankamanga Chizuma. Akuluakulu tonse tikudziwa kuti Dr. Steve Kayuni paokha sangatenga apolisi 30 kupita ku nyumba kwa Martha Chizuma popanda mkulu wa polisi kudziwapo kanthu, even Minister of Homeland Security kapena Attorney General kaya ndi Minister of Justice komanso President wa dziko Dr. Chakwera. Ndikukutsimikizirani kuti ndi zosatheka apolisi kupita kukamanga mkulu wa bungwe la ACB popanda President wa dziko kudziwapo kanthu. Izi zitu sizingatheke ngakhale pang'ono, andi zonse zimene akutuza gospel kazako ndi mabodza kungofuna kutiphimba m'maso. Ndi Dr. Chakwera yemweyu amene anatuma Steve Kayuni kuti akamange Martha Chizuma, koma chifukwa choti mayiko akunja anadzudzula, that's why ayamba kuchita mantha kuyambapo kumanena ngati kuti sizikuwakhudza. Inuyo muone kuti kuyambira tsiku limene analowa mboma, chilichonse choyipa chikachitika, Lazarus Chakwera amapanga act ngati kuti sakudziwapo kanthu. Chikhalirecho chilungamo amakhala kuchidziwa. Mdziko muno munasowa 750 million kwa fertilizer, ndipo Chakwera anatiuza kuti sakudziwapo kanthu. Chikhalirecho amene anasayinira cheke cholipira ku butchereko anali iyeyo. Kunasowa 6.2 billion COVID fund mpaka President anakhazikitsa Commission of Inquiry kuti ifufuze, koma kufikira lero lino kuli without any report. Nkhani ya kunokema yokhuza achifi pamodzi ndi Eva, Chakwera akungopanga act ngati kuti sakudziwapo kanthu. Leronso akutuza chimodzimodzi kunena kuti sakudziwapo kanthu pa zakumangidwa kwa Martha Chizuma. Akuluakulu dziwani kuti apolisi aja, ndikunena apolisi 30 amene anapita ku nyumba kwa Martha Chizuma, anachita kutumizidwa ndi Inspector General. Andi Inspector General kulo atakhala wamisala chotani sangatumize payekha apolisi 30 kuti akamange munthu waudindo waukulu ngati Martha Chizuma. Honorable Jim Sendeza amene ali nduna yoyang'anira apolisi, Minister of Justice Honorable Titus Nvalo, Attorney General Thabo Chakakanyilenda, Secretary to the President and Cabinet Mike Colini Zamba, komanso Dr. Lazarus Chakwera mwini wake ndi amene anakoza plani imeneyi yofuna kumanga Martha Chizuma. Ambiri mwina akhoza kumanena kuti iyayi ndi chifukwa chani mukukakamira kuti Chakwera zikumukhuza pamene mwini wakeyo wakana kale. Ndakuwuzani kale kuti Chakwera amakana china chilichonse. 6.2 billion anayikana, kunabwera 750 million anayikananso, 170 million dollars imene anachita ya fertilizer grantee anayikananso, komanso
posachitapo mpaka bwera za kunokima ndi zina zotero zakatangale zonse amazikana, zasata anazikananso. Ndiyebe apapaso ngakhala akukana kunena kuti sakudziwapo kanthu pa zakumangidwa kwa Master Chizuma, dziwani kuti akudziwapo kanthu. Apolisi okwana 30 sangakhala misala kulawirira mamawa mbanda kuti anthu akugona nthawi ya fiko ku mamawa ndikupita ku nyumba kwa Master Chizuma, mkulu wa bungwe la ACB Anti-Corruption Bureau, ndikupita ndikukagogoda kuna kuti yo Master Chizuma tatuluka, ndikumamopseza kuna kuti ukapanda kutuluka kumene koko ife tipita kuchipinda kwako konko. Kuti amafuna pange kunjani kuchipinda kwa munthu wamkulu ngati amene. Komanso mphamvu zopsezera munthu wachikulire ngati amene anazitenga kutiko. Pamene patu ndi pamene mukuyenera kudziwa kunena kuti apolisi amenewa anatumidwa ndi munthu wachikulire, and moreover Inspector General. Okay, ngati Dr. Chakwera sizikuwakhuza monga mmene akumatiuzira a gospel kazako, ndi chifukwa chani sakuyimisa ntchito Inspector General? Chifukwa tu Mr. Stephen Kayuni sangapange agrimwa yokha nkhani imeneyi popanda anthu amenewa kudziwapo kanthu.